Man matiga minanyi Paulo ji Timotay. Ikatlo no rakwafatwatek. Numiensu tawo am nakenakemso katalamurong nanok yokay. Am apiyawo akmansang avarian. So ikano yung no akmansang chiringan. O tumalamurong ranano kyokay am abu uya-uyan danya no tawuan. Asawo katufong nado bagay. Jina peirafura-fura u farina. So apratan nado katawu-tawu na. Katwatunto na so farina. Ikanyig nawo icatatawu na. Kasare na manawu-tawu so apodo tigasaka hili atawu. Katanang na mangnanawu so tawu. Jasaki, jimaci liliman. Apiyawo nakenakam naso icatatawu. Jimangam kamso nyirpi. Ufare naranado fagaydaam. Pakapiagan na makatalamurong no katufong nado fagay. Kananawu naso minapudpudya. Tawuriwo amir ngendasyo nanawunano minapudpudya. Tano jina tengiwo farinado faridaam. Jabu kapakatalamurong nano kyokaya. Tumalamurong no kyokayam tausyawo kapakangan sofayo pa umano yung ji Yesuan. Taala mapakarakarang siraso nakenakam. Akmansi satan. Ani kauyan nani amatado to. Do kapa kakarakarang naso nakenakam. Umakdeng paam apratanawo icicirawat nado. Tangayindano jipa ngano yung ji Yesu atawo. Tasi maragat wo farinaam matamwado katalamurong nanya ni satan. Usumidong ranaso tumalamurong no kyokay atawam akman siyang ta apiyawo icicirawat da. So jida mangununong iso malas ciri-ciring. Jas saki-sakin. Beken nyerpiwo manakemda. Niya pianaam di may limutang ununada. Umano yung do nanawunyi Yes Kristo. Am citaempawo icicirawat da. No siabo wo karatanda am apiara nawo karapdaso faredok yokay. Ukatofong dado fare mafakasam apiyawo icicirawat da. Jisira manamwadan. Tausyawo kapangalalas dano makakaday afare. Usumirong so tumalamurong nukyokay magakay asawo katufong dado farian. Akman sangwo minapudpud dira. Ta katem nganda nanawon. So ikapiyano kapaparida. No apiawo sidongan daso faridano tumalamurong no kyokay admaindara na sirano icatatawoda. Akajidara na mugawan mangununong so nanawuna ni Yes Kristo. Ipilyumang icatatawoda. Nuka fatfatek kodo tegamiyaam tukunaknak mawo kakaykayi ko mga itumita dinyo. No si karagay ko tiyaga. Tatukuna manchen dinyo do tegami ko. Iwawalam ta. Ta yatanrana yamraralani amatado to akmate asa kabagay ranado yana katkenjatan ni amatado to no ciri-ciring na. No tumiyunong mave tawodo to. Yatakatan ngan umakta nga nanawo nipatwaw ni amatado to. Ayata anuingan. Nima tarakatawo si Kristo. Usiri yung kadna abuso raratan. Nima citada no tinsi. Yarana milyumang do peja mga tawana.
ayada rana anuingan no arua tao do karawan. So nyi kat-kata na siya ni amatado to yang edo tinga to.